Kapung ni takuk tai bukuk chong nok bar news ni mangplik ni bukak tai nok no update hanya tubui ma phayoka thanai salkisa sekang Maharaja Bir Bikram ni asaimani salo birthday ni salo chini takuk khoroksa Champaknagar Sinai kamini chini takuk Sanjit Rupini current shot nangai Sakhamnok Champaknagar talangmani yaglo nargai mayani bukak tai jibi sakhamnogo aglu talangmani tini khe langma chomani mangpli kasai phaikya ga obahno tini chung borok ni nukhungono chung phailekya chini takuk Sanjit Rupini ni nukhungo bini tini kasto khlaijak sinai bini langma grekya o hasakao singcharno yakari thangka chini takuk Sanjit ga chung borok ni nukhungni bukhaktino nukhungni borok bai chung koklam chalainai bo tam khe chawi tong busak khoro busuk tong bongni family ni borok bai chung nrokno mangpli dadak sidak phungnai phari truk truk khlaiye chung borok ni nukhung bai chung koklam chlaimani bisingtino iko borok ni tini jugali laijak borok lukrok sai sai bebangno phailaye lukrok bebangno sai sai phailai bini tini ni mangno nairiknani haikaba kasto khlainani bagai chini takuk Sanjit Rupini ni nukhung obo nok oro bono tongo tai bebangno lukrok jotono takuk bukukrok jotono phailajak tini bini noklawo tini ni mang to sokpayako tabuk phai tongo Agartala jibi sakhamnok ni bini mang tubui tongo tabuk ta konjono sokpayane mane ekta ki derta rok ni taimo chung tabuk bini busajala khoroksa banyo chung koklam salainai bongkha khoroksa busajala okra sini takuk Sanjit Rupini ni busajala okra oke manani pumsa ani Sayal Rupini nung okra blena ang okra boba haike ni baba langma arika boba ke thika ang afuro kon thaimaya nogo andolo wai hano asugoi tonglai mani hingka amano sabjani call khaibo ngko nini basai ati ati karan ferang nang yoi ko khlai tongba ni khna ta ngko amano sabjani call khaiso ang saimali au sab saka ang nogo no afro amabai kanai no hingke amano sauta ati hingke ang ngko babu Chamunagar hospital tong talangkhani sawo hingke ang aro thangai nai kha hingke aipano ang babu no nogrogiliya bono jibi hospital talang thangka ni babu ni mukhang nogrogiliya ang nogrog nogrogiliya ang tak phon no yok babu ni mukhang narok kanai nung bisu jero poita ang tao ngko degree college khumlungo second semester poritong bo tao class 3 poritong TLS school ini umur bisu ani tao 19 gunung tabu ni babu obah ke current department samkhai tongmani tabu go bah ke langma ari thangmani bichangti nukhungo toni ni babu se chaluk tongna haidana norok no rung sirngri pori ruoi haike chamung ka hamrok khlairi tona gunung tabu ni babu kirei nukhungno yakar thangmani bukhaktei sabo nukhungno chaluk sanai nongwan sujana aboro kheto ang tao kono wan thui mai kono se wan thui mai aboro ang tao nukhungo bike nai kole telang thanai kono rang phainani kono aboro bukare ang tam khe khai telang le kon sai me ang ni babu to current department samung khaima ba getaisa bodla ba hai department no taisa mane sebuk manani mane nukhungni bisingtei nadanai norok tambo abo hai roman khan ke ba tin baga ba chaw ta chin nukhungni baga solo thanghan baga manani sung ta kaisa job rok phana man khe chaw ta sagari nang tambo hai rok khana ta अब हाइन जे गत मानि तो बिबिक्रम महाराज बिबिक्रम बाद देव जे आकस्मिक भाबे कारेन्ट सर्ट नांगुनि खना ता बिनि बाबुनो आनि बायगना साइकानो आनि बायनि बसलाता ओंखाय जों बुथां खानाय मानि खूब कन्डिशन हामिया ओंखाय मटामटि गुरु रेजा खना खाजे अनेक सिरियास ने नोंला बर नगु आंखाय जिबि हासपाताल ओंखाय परे थांलाय खाब जतन नायनानै कन्डिशन हायानि खबर खनावता आमुना फैजा हामियानो आमनि परे इको एक सप्ताह खा थैखानि खना खाता तिनके थानाय मंगलबार थांनाय मंगलबार तिनि मंगलबार
Tabung no kungo to bose tangai ti cari ton mani ba tai kun samurok to kerina ke no kungo busa buti rong no palai tong jana ke tabung lo sa palai sinai bo ba herong no ni tabuk mani kok kucar mu abno angkai unruk khai current department je to bokhai tongjawon je job khaimani o job khaimani bisingni basala to tam to project system tongjao angkai bono porbotir na bagi angkai unruk khai ta current department ko bidyut doptor no abaita Orki ini je bini langma somani ya golo tini to mang sok pai nai blena current department rok khe pada paikena phaya khota phano phainan to khna phaya khota sok phaya khota ombo kami kala sinai kami ke bo bolok lai ko mandai ar develop ini pun mongor gupal rupini belakino mokoli mukti yorjung nai khas hajak nai mangpli nukhungo busa khorok naino torilok rui rung srungrui kolo kotor rung no kotor pori rui tonmani rung srungrui tabuk takhuk sonji dropini oba haike sungsarang yakar kalangmani bukhakte yobno tabuk busa buti rokni mokoli mukti tabuk chawi totra thangya thui muktri thangya angi tongjaja baikya joto takhuk bukurok phailai joto na singla jak tinini bini mangno tabuk ponjono sok payako tabuk jibi sa khamnok ni tunani nai tongo tak ponjono sok paya ngabon tabuk sumung mane lukorok ni haikaba nok borok ni nok nukni bukhakte boto khoroksa karen mane chung pherang ni je department bo sam khai tongmani ba gnu khungo upujokto tongo busabuti rok taisa bodlano taisa sebuk haikaba karen ni tino mane manani engthing ni borok khorang tisau ngabon tabuk bidut haikaba karen mane chung pherang je officer rok tamu sano ridere pheno abo tabuk nukni bisingti bo sung tabuk achaijak haikaba lukorok ni tibo sung achaijak ke borok ni samung tai kuno kribo khoroksa chung pherang samung khlaimani bukhakteise obake langma ari mani ba ke tabuk khanya hai nukni bukhakti tabuk khorang tisawo borok no sebuk marnai nukni busabuti rokno bini busa takhuk sonji dropini ni busabuti tongo upujukto mani porijakno ge borok no mane sebuk marnai nei borok kok sai tongka ngabon nai thai tabuk lukorok ni bo obon sungtai bo bahayengno hinanggo getiap tabuk mangke thei bini tabuk ponjon sopai ko singlajak norok bo bahayeng khatini ni mangplik obong kha chompok nogor sinai kami angke wansok mani current department bong department negligence of duty hana wansok ba ke hamba current tangkhane thinai hinga o 17 kota tongnango bo jaga jara duty ro hajangnai ba bong logini jara gang stability hanai খুব সম্ভবত আগব যারা 5 মিনিট সেকেন্ড খানি বল 15 মিনিট তঙ্গি খানা এঙ্কা আং ওয়ান সক নাই আনি স্টাফ থাঙ্কা আং আর তাবুক থাঙ্কাসিনাই বা জায়গা 15 মিনিট ফানং খানা কোন কারণে নেগলিজেন্স অফ ডিউটি হনজক আপন আবন বাগিন ঠিকানা আনকে ওয়ান সক আবন বাতেলা বকুন দিন কারণ নাং কবইয়া tabuk karen bai to am babu kuroi chengra বুকরি আর নাং 10 মিনিট সাথে 9 মিনিট থাংনাঙ্গো আবন ডিউটি কে কারেন্ট ডিউটি কারণ ববাই কোন আমা বাবু করি नों 10 मिनट सेकंड साइकेल दिन का अब 8 मिनट सेकंड थांना नांगो गा जगह खूब सम 12 मिनट बा 13 मिनट खाना खूब ओम है एकटा ता तुम एकटा टाइम मना वान समान त खाबो खबर ता मगे एक्सीडेंट खाने आ वान सको बना तार माने बंग बदल रखुन नाइकल माने हमिया बंग बदल नाइकल माने हमिया वान सका जना खाइतुं बब फाइतुं बान हंकना आं खालायाना खूब सम आवना ताते तो साइचुंनि कामी dolni kam bo thangka gadangka aungka ang khlai tongo ba hangkana aungka ba hangkana bo thangna ko soma dile ko lekha awon bagine sonjitina hai hini wanso gangka tai kese ko bahase mane sate phayoka je adino je bodol khlai borok pranya 500 jana miloge je samung khlaikya chung pherangno khaitini wo bo khoroksa mane tabuk accident nung thangata hedana langmari thangkaba ke o bodol রগ্নলে নং তাম কক সানা ও বদল না আঙ্গাবন সানা মুসুঙ্গো বড় অবশ্যই তাও গছিনায়া বড় যেহেতু যতন আব ওয়ানসুংনাই ও সকাং খাইকাবন হানাই কাইসান দোসনাই আঙ্গা বংলে ওয়ানসুগ যে নর বলং খাবা আং থাঙ্গা দং থামলে তুইমালিয়া আঙ্গা বিনি সঞ্জিনি বাগৈ নর যতন তাকো বকো কারেন্ট ডিপার্টমেন্ট যারা তংনাই অফিসার এবং মন্ত্রী সহ বিনি বাগৈ kaham ke tekaisa sebok bauslabo upojukto tongo khalai khaka bin songsa haman hania department amo montri mohdino tripurani current department montri manang yak bono yak sobe kholomo bongni jemon o department hoite bonglege sebori nai hatsara ta khaitung
মন্ত্রী মহোদয় হইতে না অনুরোধ খাই বরংনি আন বুম কাজ হলা দেবরমা আং বিনি বুসক লায়ু আন বরি বরু পিনি no o kamini no sinai kam omon ani মন্ত্রী মহোদয় na amona bare bare yak khulomoi bono অনুরোধ খাইনাই bini sebongna jemon পরিবর্তে বিহিং তো ব্যবস্থা উপযুক্ত তঙ্গ তাও সেকেন্ড সেমিস্টার পরি তঙ্গ বন ফান্ডে তুং বা বিহিং বন তুং বন সঙ্গ যেমন কাহাঙ্গ তাই তো বনকো নিরুপায় অবশ্যই বিন তাই করে খ্যাত বকরি যেমন বকরি একটা বাগান বকরি আবার বাগান বকরি বিনি একমাত্র উপায় সে উপার্জন সে বিনি বন উপর সে নির্ভর নেই ব চলক তঙ্গ সংসার খরচ বান মানত অবশ্যই মানাসে নাংথাই মাসে মারে নাই হিনি মাছ গাঙ্কা তাই কে নিরুপায় ও গভর্নমেন্ট আঙা বন অনুরোধ খাই rangchangni takuk tei bukuk chong obahino langma joy thangma nolo tai kipili tuwi maya karin bai chung pherang bai kunu chengra kere kumui pangrong basei hini kunu kere obahino dolni bisingono samung khlaibani bisingono tabu obahino thuina kere tutei sini takuk sonji dropini thuikya sapta kaisna singabo abo bo somoyo hamala মহারাজা বীর বিক্রম ni asaimani sal birthday ni salo osamung khaimani jung pherang korei wati pamtini bagai swnamnani nei thanglai tini o bodol kha thangtini o obaike short chakha ke tini je afurni je মহারাজানি birthday bai tini to mongolbar phaikya sapta kaisangi tongkha engko omsuk jora somoi rekhabo langma choya thৈना kori tutuyno bo thৈjaga khana nei ang wansuk manita norok bo bahing jaka mangpli naitongnai roma jotona hambai khulumka